El lunes santo, las cofradías de Dolores son las únicas que realizan una procesión en la ciudad de Ferrol. El primer paso, el de la coronación de espinas, porta una imagen realizada en los talleres de imaginería de la hermandad. El tercio que lo acompaña viste hábito penitencial, sayal blanco con capuz y fajín rojo y capa color azul. Estos colores representan la sangre, la templanza y la inocencia. El segundo de los pasos, la primera caída, representa a Jesús cayendo por el peso de la cruz en la Vía Dolorosa. Es una imagen también realizada en los talleres propios de la hermandad. Su tercio viste capuz y sayal morados y fajín y capa color oro, símbolo de la pasión y la divina realeza de Jesús. Cierra el desfile María Santísima de la Amargura, talla de candelero creada por el imaginero Fernando Murciano en Sevilla en el año 2009. La Virgen, que procesiona bajo palio, está acompañada por su tercio, formado exclusivamente por mujeres, vestidas totalmente de morado, representando la pureza de la Virgen. Las cofradías de la Orden Tercera tienen el Martes Santo su segunda procesión en la ciudad. La imagen titular, el Cristo de la Buena Muerte, fue realizada por David dos Santos Feal en 2002 como sustituta de la original, de gran valor histórico. Su primera referencia escrita data de mayo de 1688,
fecha del documento por el que se fundó la capilla del Santo Cristo sobre el arco de la puerta y murallas que componían la antigua puerta del castro. El desfile recorre el barrio de Ferrol Bello desde la capilla de la Venerable Orden Tercera de San Francisco hasta la Parroquia del Socorro, donde se realiza una ofrenda floral. Las cofradías de Dolores salen nuevamente en procesión en la noche del Martes Santo. Abre el desfile el paso de Jesús atado a la columna, azotado por un sayón de la guardia del templo. Jesús es una imagen de las denominadas de Olot, lo mismo que el sayón, este último adquirido a una hermandad de Guadix. Su tercio fue fundado como cofradía de estudiantes y posteriormente se incorporó a la cofradía del Santísimo Cristo de la Misericordia.